I ngāueue i a Whāngārā mai tawhiti, ngā uri kaieke tohorā, te whatārangi o Te Matatini o te kāhui maunga i te rā nei. Inā te wehi, inā te wana o tā rātou tū. Hei tā tō rātou kaiako matua a Tā Derek Lardelli, ko tā te haka a te kapa, he tuku i ngā whakatūpato mō te kai kino o te wā e horapa haere nei ki waenganui i ngā rangatahi o Te Tai Rāwhiti, arā, mō te pī. Kia tahuri ake tātou. Tēnā koe Scotty e te motu whānui, me kī rā kua ū mai ara a Paikea, arā ki Puke Ariki, te matatini o te kāhui mauna, kei te kite mai koutou i nā kaitautoko mō nā kapa huri noa enari i tūtaki au ki nā kaitautoko i mua i te aroaro o te ātamira i tēnei ata me te mīharo hoki o nā waiata me nā kaupapa hoki e pā ana ki te huna rangatahi me te taiao hoki. Hoi anō ko te wawata mō tēnei kapa kia uru rātou anō ki te mātanirua, ko rātou nā toa whakaihuwaka o te tau 2007 me te tau 2017. Mātakitaki mai. Kua tū te rahi o Paikea. Ki te haka. Ki te tautoko i tō rātou tino kapa Whāngarā mai tawhiti. Hikohiko ana te uira o te papa whakatū waewae o Te Matatini. Waimarie awau, i tipu au katoa wera, kei a ratou wetei pūkenga. A, ka taureheretia ki te taura kotahi, katahi ka kitea te ataahua o tera taura tangata. Ko te taituara o te kaupapa ko te hiki i te reo me te mana o nā whakatipurana. Tērā i pōhēhētia ko te kāwanatanga te kino, o ngā kino. Arā kē ngā kino kei te kāinga. Ko te pī tētahi, tēnei warawara nei, kei ō tātou kāinga maha e kaikai ana i te tangata. Kō atu i te 20 tau a Whangarā e tū haka ana. He toa ki te tū i mua i te aroaro o te tangata. He rōpū tau i roto i wā mātou kaupapa ka, ka waiatihia ai ki te ao. He rōpū kia kaua e tino serious me kī, ko tā mātou he noho tau i ngā wā katoa, he rōpū hātekehi. Anei rā te kaipupuri i te puna o te kapa. Mēnā kei te whakaae ngā, ngā pākeke, te iwi kāinga i a koe me tō tū, kua toa koe. Ko te taumata ikeike ki te akoako i a rātou ki te whare o Rehua, e tū ana i mua i te aroaro o te tipua o Paikea. Ko tā mātou tonu he whāngai i wēnei o ngā pūkenga, hari i te mea he pūkenga haka nei, engari ngā kaupapa e hoki ai te tangata ki te marae, e hoki ai ia ki te iwi. Arā atu nā hua kua kapi te manawa o Whangarā. Kua puta te hua a Tiki ko te mokopuna a Derek a Te Kapa. Ko Taiau te Maiora, tēnei tō pāpā tō koroua, a Paua Dee, e kī ana ki a koe, Mwah! I tēnei wā kei te tani te nākau o te kapa mēnā rātou ka whai tua ki te mātanirua āpōpō. Me pērā ka tika e hoa mā, nā te mea i tēnei wā kei muri i ahau arā ko te kapa toa o Tainui waka, arā Mōtai Tangata Rau, ko rātou tonu kei roto i te puna a Whāngārā Mai Tawhiti, arā ko tēnei o nā puna hou, arā ko Te Awa. Nō reira, ā tēnei ahiahi ka mōhio tātou ko wai ka hua, hoi anō mō nā kaitautoko o Te Tairāwhiti e mihi ana Ki a koutou katoa, tēnā koutou. Tēnā koe Tāroe, e mihi ana ki a koe, ū, te kaha hoihoi o te hunga kei muri i au nei i a rātou ka pakipaki atu nei ki a Mōtai Tangatarau kātahi anō ka heke atu i te atamira.